Arweiniad cyflym y llyfrgell i chwiliad manwl. Chwiliad manwl. Ewch i ochr dde y sgrin a chlicio'r chwiliad manwl. Defnyddiwch y blwch chwilio o'r holl eiriau hyn i ychwanegu sawl allweddau'r. Does dim rhaid i chi deipio rhwngthyn nhw. Rydym am chwilio am y termau Reflective Practice Nurses. Cofiwch ddewis pa adnoddau yr ydych am eich gatalog chwilio amdanynt ac yna cliciwch chwiliad manwl ar ochr dde isaf y sgrin. Bydd hyn yn arwain at nifer fawr o ganlyniadau, ond gallwch gyfyngu'r rhain eto drwy defnyddio'r dewisiadau ar y bar ochr dde. Yn chwiliad manwl, defnyddiwch y blwch chwilio yr union ymadrodd hwn i chwilio am dermau penodol neu leihau nifer y canlyniadau sy'n ymddangos. Does dim rhaid i chi deipio dyfynodau, rydym yn chwilio eto am y geiriau Reflective Practice Nurses. Cofiwch ddewis pa adnoddau rydych am i'r gatalog chwilio amdanynt yna cliciwch chwiliad manwl. Y tro hwn, bydd llawer llai o ganlyniadau'n ymddangos gan fod y catalog wedi chwilio am y geiriau penodol hyn yn y drefn penodol hon. Yn chwiliad manwl, defnyddiwch gyfuniad o'r blychau teitl ac awdur ran isaf y sgrin. Bydd y catalog yn cyfuno'r termau rydych yn eu teipio. Mae hyn yn ddefnyddiol ar gyfer chwilio am erthyglau y mae gennych ei manylion llawn enghraifft. Efallai eich bod wedi ei darllen yn y restr gyfeirnodau. Mae hefyd yn defnyddiol os ydych yn gwybod enw'r awdur a'r pwnc cyffredinol mae'n ysgrifennu amdano, ond does gennych chi ddim manylion eraill. Gall defnyddio'r termau Reflective Practice yn y blwch teitl gyda enw awdur arwain at nifer is o ganlyniadau penodol. Mae'n bwysig cofio a gall cymryd sawl chwiliad ac addasiad i ddod o hyd i wybodaeth ar gyfer eich aseiniadau. Cofiwch ofyn i'ch tiwtor neu'r llyfgellydd am help os ydych yn cael anhawster i ddod o hyd i wybodaeth perthnasol. I weld ragor o adnoddau'r llyfgell ac i gael help, edrychwch ar y fideo sut i ar sianel YouTube y llyfgell. Edrychwch hefyd ar canllawiau astudio Moodle neu'r tudalennau astudio Google Sites newydd. Anfonwch neges e-bost at tîm y llyfgell yn libraryrows@gllm.ac.uk neu danfon neges ar Twitter ar @llanrillowlib.